La pensée mongole, annonce le temps de la poésie violente, de la poésie non transactionnelle, d'une inspiration sans Dieu, mais non sans ferveur ni piété, véritable fruit de nos entrailles. L'entendez-vous venir? Ces roulements, ces cris, ces tourbillons s'éteignent. Mais plus besoin de cheval, car cette poésie déferle. Mais plus besoin de sabre, car cette poésie coupe. Mais plus besoin des stimulations du vent et de la perspective du pillage et de l'incendie, car cette poésie est ouragan, abnégation, feu. Elle annonce aussi la mort d'une certaine facilité de croire, de plier, de rêver, et même d'écrire lorsqu'une intrigue naît dans les bureaux et les fichiers de la pensée, au détriment de la pulsion verbale qui est principe de vie. Elle réinsère furieusement le raffiné tonnerre dans les œuvrets. Du coup, ce que nous avions toujours pris jusque-là pour le réalisme en littérature nous apparaît comme une sorte de phraséologie banqueroutière. À travers la pensée mongole, des effets romanesques seront en rapport direct avec l'intensité des spasmes de l'esprit et des morsures de chair. À travers elle, les auteurs en rupture de pragmatisme devront souffrir pour délivrer de ces fers la parole profonde et vraie. Les livres seront de purs cris jaillis du noyau de nuit, enfin fracassés. Des aphorismes de Sankara, des vagues de mots primordiaux dictés par le corps en éveil, à l'intuition en haleine et rebondissant dangereusement jusqu'au cerveau. En fait, la pensée mongole n'est autre qu'une extralucidité vieille de milliers d'années. Une culture qui s'attribue toutes les transes et qui n'est faite que de heures, de soleil, de vent passant brusquement de l'inexprimé fixe à la grande féerie des ruées sonores. Telle est la pensée mongole. Dans son vol, elle brise des chaînes qui, en retombant sur le sol, font musique à nos oreilles. Elle procède elle-même aux nominations qui s'imposent. Toi, phrase, tu es reine. Toi, mot, tu es chef, ou roi, ou khan. Libre, elle pratique l'invective comme le sacré. Elle crache, elle rote, elle défèque en pleine course et au fond, qu'importe, puisque le vent balaie les hontes et les bruits, et que, dans les rythmes, elle se purifie étrangement. Grâce à elle, des théories et des systèmes nous sortent de la tête où ne demeure invincible que l'essentiel. Petit à petit, au fur et à mesure qu'elle se loge dans l'illimité, elle se fait luisante, elle dure, elle devient lame ou flèche. Sa vitesse même nous nettoie des valeurs superflues qui rongeaient notre âme. Nous nous sentons exquisément délestés d'un millier de croyances inutiles, de trucs sans rapport avec notre destin. Le seul Dieu, ou plutôt le seul surnaturel qui soit de toute éternité, c'est cette poésie-là. C'est-à-dire la vie inspirée, l'exaltation de ce qui en nous peut rivaliser avec l'inégalé, l'exaucement au sacré de l'infirmité humaine, c'est le néant. Devenu volonté poétique, l'instinct qui a fait le monde tel qu'il se défait. C'est ce qui prend la place de la poésie en allée. Voilà pourquoi la pensée mongole est apparue, pour rendre la poésie en même temps qu'à la violence, à sa définition et à ses origines.
La pensée mongole tord le cou à la conciliation, qui est conciliation avec ce monde. La pensée mongole sait que le combat des corps est devenu inutile. Elle se moque des prouesses et des idéaux modernes. Au danger qui la menace de l'extérieur, elle préfère ceux qui la quêtent de l'intérieur. La folie ou la mort. L'obscurité finale après un long conflit. Plus qu'un attentat de l'esprit, elle se veut invasion, expansion, anéantissement. Son regard se pose sans pitié sur tous les ennemis de la vie libre, sur l'ordre, sur la morale, sur la banque, sur l'industrie qui a introduit pour longtemps la douleur et la laideur dans cette part de notre chair dont nous avions espéré jadis faire un jardin très tropical. La pensée mongole est pure flèche. Un regard qui soit pure flèche. Des œuvres qui soient pure flèche. Pure flèche, le mot est dit. Être pure flèche. Continuellement, pure flèche. Continuellement, impitoyablement, pure flèche. De façon que sous l'œil si sombre de cette pensée stimulée par le corps en révolte, l'ordonnance vraiment trop mathématique de ce monde se détraque par quelques côtés, ne serait-ce qu'en un point, mais assez pour justifier le décochement sans répit des pures flèches. Pures flèches, comme se débloquant sans cesse de l'âme revivifiée, devenue arc, pure flèche. Déblocage forcené, enflammé, permanent de direction de l'ordre, pure flèche, puissance de vie, puissance de l'esprit, décochée pour que mort de la vie, mort de l'esprit, s'enfuit terrorisé, poursuivi par Mongol archer, pure flèche. Folie en nous débloquée, sifflante, abondamment, titrés corps dévergondés, jouant de leur puanteur, de leur laideur, du caractère insoutenable de leur présence au monde, et s'en allant à travers nos arts nouveaux, cribler, terrasser l'ennemi, pure flèche, frappant, organisateur, coordonnateur de l'uniformité, frappant chimie et physique et toute la froide crapulerie des entreprises en cours contre l'humaine plénitude, pure flèche, infatigablement fusante, jaillissant de nos rires, de nos tripes, de nos désirs enfin débloqués, pure flèche, comme si débloquer, bander l'arc et décocher n'était qu'un seul et même geste, beau comme la première pulsion du premier homme. Pure flèche, ces oiseaux noirs dans le ciel de tes yeux, ces schismes ailés, ces arrachements au sol, pure flèche, ces refus endiablés du conditionnement, ces objections aux philosophies carcérales, à l'infamie de pensée, court étroit, mondain, pure flèche, pure flèche, les unes avec lambeaux en flammes, s'entortillant en avant de la peine, les autres saturées de ténèbres, et cependant étoiles d'extrême et illicite magnitude, pure flèche, débusquant au passage la raison résonante et la laissant pour merde sur le sol. Marcel Moreau.